pohon ampalam, ditanam di higa sawah. Ulun managur lewat salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang ulun hormati Bapak Ibu nang manilai, nang ulun hormati Bapak Ibu guru wan kakawanan nang babahagia. Pamulaan kita ucap syukur kahadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, marga barkahnya kita kawa bakumpul basilaturahmi di sini. Salawat dan salam samuga salalu tacurah lawan junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarima kasih lawan Bapak Ibu nang mambari kasampatan gasan ulun hari ini. Perkenalkan, ulun Siren nang handak manyampaikan papadah nang lagi rami di TV, di sosial media manganai bully. Di mana tindak bully sangat mangganggu, kalakuan nang banyak marugiakan, kalakuan nang kada baik nang harus kita jauhi. Bully ngini adalah kalakuan nang katuju mangganggu, manyambati, mamukul, bahkan maanggap urang rendeh. Salah satu contoh di lingkungan sakulah nang sarajin disambat lawan bubuhan kakanakan manyambati ngaran kuitan. Tanpa kita sadar, ngitu sudah tamasuk mambuli. Kita anggap ngitu bagayaan wara, tapi manyakiti hati kawan. Makanya am ulun baharap banar, jangan lagi ada bully ngitu di sakulahan, karana kasihan banar lawan kurbannya, inya satres, kada wani tulak sakulah, bahkan nang parahnya lagi, inya sampai handak bunuh diri. Nah, ngitu am banyak banar marugiakan. Jadi, sama-sama kita hindari kalakuan bully ngini, jangan sampai ada lagi. Jadi, di lingkungan sakulah banyak banar nang manyambati ngaran kuitan. Siapa di sini nang suah manyambati ngaran kuitan kawan? Jadi, nang suah manyambat ngaran kuitan kawan, jangan lagi, karena ada penjaranya, ya kalo? Nah, ulun handak bapantun sabalum maakhiri papadah ulun hari ini. Duduk taungut di pinggir kali, kada sangaja tajarat tali. Sasama kawan jangan mambuli, karena marga kita harus saling menghargai. Nah, supaya jangan talalu sarius, ayo kita banyanyian lagu anti bully sama kaya tadi. Di sini kawan, di sana kawan, di mana-mana kita bakawan. Kadada musuh, kadada lawan. Apa lagi? Kadada musuh, kadada lawan, samuaan saling manyayangi. Kada pukul-pukulan, kada hambat-hambatan, lawan tolong saling sayang. Kada ulut-ulutan, kada pukul-pukulan, saling tulung wan sayang lawan kawan. Sabalum ulun maakhiri papadahan ulun hari ini, ulun maminta ampun, maminta maaf apabila ada tasalah pandir. Wassalamualaikum. Bapantun dulu. Lading nang landap kawa maulah luka, dibabat biar kada padih. Ulun baucap samuga manpaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Nur Zahra, nang ulun hormati sabarataan juri nang bijaksana. Pamulaan Pamulaan kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat wan hidayahnya atas kita seberataan. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ulun hari ini handak bapidato bahasa Banjar nang bajudul Sekolah Babas Buli. Buli ngitu bentuk kekerasan nang diulah urang, padahal kada bulih digawi, apalagi sampat batamparan, baancaman. Buli ngitu harus diampihakan di sekolah. Kita wajib memahami seberataan urang harus dihormati wan dihargai. Kita kada bulih manyambati urang, apalagi maulah perbedaan urang kena kajadian pembulian. Basasambatan jua termasuk pembulian. Bamulanya basasambatan di rumah, basasambatan batetanggaan, basasambatan bakawanan, kena bakalahian jadi pembulian. Kita harus bausaha mastopakan gawian buli ni, baik guru, murid-murid, wan urang tuha harus bausaha banar mastopakan gawian buli ni. Pidato ulun sampai sini haja. Kalu ulun ada salah pander lawan ulun akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri nang ulun hormati wan kakawanan nang ulun banggakan. Pada kesempatan ngini, ulun handak membahas masalah perundungan atawa bullying. Kakawanan tahu kalo napa nitu perundungan atawa bullying? Nah, bisa kada bubuhan pian mambari cuntuh kalakuan napa haja nang tamasuk parundungan? Nah, kaka yang di sana, cuntuh parundungan apa? Menyambati urang. Ya, bujur banar. Dasar masalah parundungan ngini marupakan masalah nang mengganggu kahidupan banyak urang. Dari kakanakan, dadaraan, sampai urang dewasa. Banyak banar berita di berbagai media massa nang memberitakan kalakuan parundungan, tamasuk di sakulahan. Kakawanan sebarataan, kalakuan parundungan kada nang menyakiti awak urang lain haja. Pandiran kada baik nang menyakiti perasaan jua tamasuk kalakuan parundungan, nang kaya mehulut-hulut, mahina, atawa merendahakan martabat urang lain. Kalakuan ini kawa dilakuakan di dunia nyata atawa di dunia maya, nang kaya WA, Instagram, wan lainnya. Kawanan sebarataan, perundungan ini bisa dilakuakan sorangan atawa bekawanan, wan biasanya dilakuakan batarus-tarusan. Makanya, si kurban jadi stres, emosi lawan mental taganggu, sampai depresi. Kalakuan ini marugiakan banar gasan si kurban, karna inya menderita jua rusak hidup inya. Kakawanan, waktu parundungan dilakuakan di sakulah, kita sudah maulah lingkungan sakulah kita kada sihat. Kawan kita nang jadi kurban merasa kada pantas dikawani. Inya jua merasa kada beharaga di hadapan kakawannya. Kalawasannya, prestasi inya menurun, lalu koler turun ke sekolah, sakit hati belawasan, hilang percaya diri, frustasi, wan panjang lagi akibat nang kada baik lainnya. Makanya itu, kita wajib menahani supaya perundungan jangan lagi kejadian di lingkungan sakitar kita. tiga. Kayapa kakawanan, akur haja lah buhan pian sabarataan urang itu baharaga? Setuju haja lah bubuhan pian, parundungan harus diampihi? Maulah bubuhan pian bajanji gasan maampihi parundungan, khususnya di sakulah kita? Sakian pidato dari ulun, tarima kasih perhatian pian-pian sebarataan. Mohon maaf bila ada kekurangan, ulun handak membacakan pantun nah sabuting, boleh lah? Boleh. Si Anang mencari daun selasih. Cukup sakian wan tarima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangannya. Sekarang nomor urut yang ke-17. Dipersilakan maju ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pada kesempatan ini, ulun handak mamadahkan pidato singkat nang bangaran bullying. Kalakuan bullying sama haja kalakuan panindasan nang diganii saikung urang atawa urang banyak nang kuat gasan urang nang pinanya kalihatan lamah dari inya. Kalakuan bullying bisa mahancurkan mental urang. Ada jua kasus menjadikan korbannya stres. Dapakah urang ada haja nang katuju mambullying urang lain. Cuba amun inya dibullying urang, kaya apa rasanya, kaya apa jua rasa di hati parasaannya. Namun intinya, asal tahu ni parbuatan dosa wan harus kita hindari. Kada cuma bullying haja, ada jua iri wan dengki. Banyak jua urang nang basifat iri wan dengki, nang akhirnya bisa marusak urang lain menjadi sengsara. Namun, iri di hati balum bisa disambat bisa manyakiti urang lain. Tapi, amun sudah dengki, bisa handak marusak apa nang baik di diri urang lain, supaya inya kada manjadi kada baik wan sengsara. Ibaratnya, sapida itu ada remnya. Maksud ulun, remnya itu adalah tanda syukur kepada Tuhan apa nang sudah dibari masing-masing. Amun rasa syukur kita ada, kawa kita marem diri wan menghindari sifat nang ngarannya iri dengki tadi. Sifat nang kaya itu memang sulit harus kita hindari dan tanamkan di hati. Sikap nang baik, jangan hakun basifat mambullying urang mulai lagi halus sampai ka tuha. Namun kita baisi pangalaman dibullying urang, handaknya kita basabar wan badoa kapada Tuhan. Mudahan urang nang bullying kita dibari hidayah supaya inya manjadi urang nang baik, bahati mulia. Ada jua urang bingung napa bullying anak urang ni banyak terjadi kepada kakanakan wan paramajaan. Mungkin kakanakan itu nang kada kawa dipadahi kuitan atawa inya kada tapi maasi dipadahi wan kada tapi mandangarkan nasihat-nasihat gurunya. Di sekolah, ada jua malihat kakanakan nang manangis gagara dibullying kawanannya, sedih banar rasanya melihatnya. Liwar banar, sampai bullying bisa manyakiti parasaan urang lain. Nang kaya itu bisa jadi bakalahi amun urang muyak sudah dibullying ngitu. Itu pang pandiran muntung, ujar urang tuha kita, muntung tu tajam daripada pedang, amun dijapai, nyata ai muntung ilat tu lamah. jua pernah handak dibully urang. Umai, liwar sangitnya ulun. Sedih ada jua, ngalih ai dikisahakan. Untung ulun sabar haja, kada tapancing. Mun ulun kada sabar, bisa ulun takalahi. Kawan-kawan nang ulun banggakan, mulai wayah ini, ampih sudah melakukan bullying, ampihi sudah sifat-sifat nang kaya itu lawan urang banyak, kadada lalu manfaatnya sama sekali gasan kita barataan. Sebelum ulun akhiri, ulun ada pantun gasan pian barataan. Angin batiup sepanjang jalan, jalan nang jauh banyak tanjakan. Gawian membuli kawan mari hilangkan, lakasi ganti wan kalembutan pandiran. Tuntunglah sudah pidato nang ulun sampaikan. Semoga bermanfaat. Ulun akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bajalanan ka Barito Kuala, singgah ka pasar mancari kapuh. Ulun ucapakan salam gasan samuaannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang tahurmat para dewan juri nang baik hati, nang ulun sayangi uma abah ulun, guru-guru ulun nang sudah malajari ulun lawan mambimbing ulun sakaligus mandukung ulun supaya ulun kawa badiri di sini maumpati lumba pidatu. Alhamdulillah, ulun ucapakan sabagai rasa syukur kapada Tuhan Nang Maha Pangasih, karana barakat kasih sayangnya ulun kawa badiri di sini maumpati lumba. Nang ujar kakawanan ulun, nyaman-nyaman sadap. Kanapa kaitu? Sabab banyak urang nang bisa bapandir, tapi kada sabarataannya bisa mamahami apa isi nang pandir. Han, nyaman-nyaman sadap kalo kadangarannya. Makanya, mun handak bapidatu tu harus baisi pingkutan. Apa pingkutannya? Nah, ini pingkutannya. Ulun parlu ini supaya afdol jar. Aja, ulun mulai pidatu ulun hari ini. Ada paribahasa kaini, apik-apik kaluta berusuk, nang artinya bahati-hati manggawi sasuatu, kalu pina salah gawiannya. Kanapa kaitu? Sabab apa nang kita gawi bisa haja bujur, bisa haja salah. Makanya, lamun handak manggawi napa kah, dipilihi dulu. Banyak bujurnya kah, banyak salahnya kah? Mun banyak bujurnya digawi, mun banyak salahnya jangan digawi. Cuntuhnya, pas di kelas nih, guru lagi manjalasakan, apa nang kita gawi? Dangarakan ujar sidin, jangan ribut, manggawi inilah, manggawi itulah. Parhatiakan palajaran tuh, takadang nang parhatian haja bisa haja kada paham, apalagi nang kada parhatian. Ada pulang paribahasa nang kaini, ampun saurang disintak, ampun urang dikair, nang artinya barang ampun saurang disimpani, barang ampun urang diambil sampai rusak. Kada baik manggawi kaitu tuh. Cuntuhnya, ada kawan mainjam pinsil atau pulpin, bulikakan imbahnya, jangan dipakai imbahnya disimpani. Padahal saurang ada aja baisi. Pas ditagur sarik, itu sama ai buli. Daripada manggawi nang kaitu tuh, baik kita manggawi paribahasa nang kaini, batampung tali sawah, nang artinya saling tu mandukung wan mambantu supaya tacapai cita-cita. Nah, ini nang bujur, ujar bahasa gaul tuh. Support system. Nah, ini ngarannya manggawi nang bujur. Hudah gin lah. ulun, ulun minta maaf dunia akhirat. Ulun tutup pidato ulun lawan pantun. Bahasa Banjarnya sirsak nang kakulanda, bahasa Banjarnya papaya ngitu kastela. Daripada bakalakuan bisanya mambuli haja, baik tulung manulung mangait cita-cita. Ngaran guru ulun Ibu Sari, cita-citata ngarannya panyanyi. Ulun muhun baundur diri, mudahan batamuan pulang di lain hari. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sajahtara ulun ucapakan gasan bubuhan pian sabarataan nang hadir di sini. Nang ulun hurmati para dewan juri, nang ulun hurmati kakawanan sabarataan nang ulun sayangi. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala karna barkat rahmat wan karunia-Nya lah kita bisa bakumpul di sini. Shalawat wan salam kita panjatkan kapada junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu wan bapa-bapa nang ulun hurmati, ulun ucapakan tarima kasih gasan bubuhan pian nang hakun mandangari ulun bapidato hari ini. Pidato ulun hari ini batemaakan Stop Bully Mambully. Hanyar-hanyar ini pina rami banar tantang anak sakulahan nang dibully kakawanannya. Apa garang bully nitu? Bully nitu bisa diartiakan sakira manyambati, maurahakan urang lain, atawa manyakiti urang lain, bisa ka awaknya atawa parasaannya. Kadang lah, ngaran kita bakawanan ngini kada parasaan tu pang manyambati kakawanan nang lain. Padahal tu kita ni bagayaan haja. Cuntuhnya, eh, ikam endeknya. Eh, ikam hirangnya. Eh, ikam lamaknya. Han, bubuhannya ai, macam-macam ai sasambatannya. Padahal kata-kata ngitu tuh manyakiti hati banar. Coba mun pian disambati jua, kaya apa rasanya? Jadi, kakawanan lah, kada boleh kaya itu. Apalagi mun sudah main ka awak, maginnya ai kada boleh banar. Bisa-bisa kena urusannya wan pulisi. Kakawanan nang ulun sayangi barataan, basasambatan atau nang mambuli itu, itu tu kada baik banar. Nah, kurban buli ngini, inya tu kasian banar inya. Inya kada bisa maungkapakan apa isi hatinya. Jar urang tu kada kawa curhat inya, mamandam surang di dalam hati. Inya jua bisa malakuakan tindakan anarki atawa nikah. Bisa malakuakan inya mambunuh urang nang mambuli inya, atawa inya jua bisa mambunuh dirinya surang karna inya tu kada tahan lagi manyandang. Han, ngeri banar kalo akibat buli ngini. Makanya am, panting banar paranan kuitan di rumah gasan mamparhatiakan kakanakan nang di rumah, supaya inya tu kada jadi kurban buli atawa nang mambuli kakawanannya. Nah, diparhatiakan ai kakanakan di rumah tu, bila inya pandiam, kada tapi bapandir, atawa inya kada tapi salera makan, atawa inya tiba-tiba manangis. Paranan guru gin di sakulahan jua panting, sagan mamarhatiakan kakanakan nang di sakulahan, supaya inya kada manjadi kurban buli atawa nang dibuli. Diulahakan ai paraturan wan hukuman gasan inya tu jara, kada lagi manyambati kakawanan. Maka dari ngitu kakawanan lah, ayu pang kita ni saling manjaga parasaan, saling mahurmati, wan saling tambah rakat kita bakawanan. Nyaman jua kalo bila rakat kita ni bakawanan, rasa damai tu pang hidup ngini. Nah, maka dari ngitu jua, ayu pang kita basama-sama malakuakan. pidato ulun hari ini. Samuga bamanfaat bagi buhan pian sabarataan. Ulun ucapkan tarima kasih gasan bubuhan pian nang sudah mambari ulun kasampatan gasan ulun bapidato hari ini. Ulun ucapakan tarima kasih wan dewan juri, ulun ucapakan tarima kasih wan kakawanan, wan bubuhan pian sabarataan. Ulun akhiri dangan ucapan, bajalan jauh naik karita, manuju pulau pantai carita. Ayu nang akur bakawanan kita, supaya hidup ngini damai sajahtara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang ulun hormati Dewan Juri Lomba Festival Bahasa Ibu serta kakawanan nang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Pada kesempatan ini, ulun handak membawaakan pidato pendek nang bajudul Sekolah Bebas Bully. Napa arti bully ngitu? Bully ngitu ialah sagala bantuk panindasan, kajahatan nang dilakukan sacara sangaja. Bully ngitu jua biasanya dilakukan atawa dikarjakan lawan satu urang wan kelompok nang lebih kuat. Kaya napa contoh bully ngitu? Kaya mamukul, manyambati, malukai, wan manyambati ngaran kuitan. Ui kakawanan, bila kada handak dibully, jauhi urang nang katuju mambully. Amunnya urang mambully kada usah diherani, jangan dibalas, kena inya uyuh sorang. Amunnya masih haja, ayuha handak mambalas. Kalo parlu, bapadah lawan paguruan di sakulah. Jangan bahinip haja badiam. Napa pulang arti sekolah bebas bully ngitu? Artinya, sekolah nang kadada lagi pambulian atawa kajahatan nang terjadi di sakulah. Sakulah manjadi salah satu tempat di mana bullying rancak banar terjadi. Nang kaya iri lawan kakawanan sampai bagibahan lawan kakawanan. Eh, itu nah, si Budi bisi sepatu hanyar, injaki yu. Nah, itu contoh nang kada baik. Ulun pernah jua disambati. Liwar sakit hati disambati lawan kakawanan. Tapi urang nang kaitu jangan dibalas, kena kawa takalahi wan saling basambatan. Ibaratnya, buatlah urang lain bahagia lawan sifat babuhan pian. Nah, ulun banyak jua mendangar tentang adanya pembulian di media sosial, nang kaya bakalahian, basambatan, wan ada tindakan penganiayaan. Nah, ulun banyak jua mendangar di media sosial si pelaku pembulian dibunuh oleh korbannya surang. Buah mangga.